Cześć wszystkim, witam was fest, pięknie, witam was ja, Paweł Polok, witam was w Szlagierach Iwicach. Widzicie, czas nam wartko leci, pomału już koniec marca, a dziś tacy goście, którym ten czas wartko przeleciał i zapomnieli do nas przyjechać. To jest prawda, nakręcili teledyski, mieli przyjechać, zapomnieli, potem zaś kręcili następne i to tak leciało i w końcu zadzwonili, przyjechali. Goście się rychtują się też fajne śpiewki, no to się pięknie zagromy i jadymy ze Szlagierami Iwicami. Vivo per lei da quando sai, la prima volta l'ho incontrata, non mi ricordo come ma mi è entrata dentro e c'era stata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima, vivo per lei e non un pezzo. Vivo per lei, anch'io lo sai, e tu non esserne geloso. Lei ha di tutti quelli che hanno un bisogno sempre acceso. Come una stereo in camera, ti chiedo solo adesso sai che anche per lui, per questo io vivo per lei. È una musa che ci invita A sfiorarla con le dita, attraverso un pianoforte, la morte lontana, io vivo per lei. vivo per lei che spesso sa essere dolce e sensuale, a volte picchi in testa tua e un che non fa mai male. Vivo per lei, lo so, mi fa girare di città in città, so più un po' ma almeno io vivo. Un dolore quando Vivo per lei dentro gli hotel, con piacere estremo vivo per lei nel vortice, attraverso la mia voce si espande, l'amore produce. Vivo per lei non altro, e quanti altri incontrerò che come hanno scritto in viso, io vivo per lei, io vivo per lei, sopra un palco contro un Vivo per muro, lei al limite, anche ogni vivo per lei al margine, ogni giorno una conquista, la protagonista sarà sempre lei. Vivo per lei perché oramai io non ho altra via d'uscita, perché la musica, lo sai, davvero non l'ho mai tradita. vivo per lei perché mi dà pausa, notte e libertà. Ci vuoi su altra vita, la vivo, io vivo Vivo per lei la musica, io vivo vivo per lei è unica. io vivo per lei, io Vivo per lei, io vivo. per lei. Goście u nas pięknie jest, a nasi goście
czyli Freje, czyli Celina i Mirek. Witam was bardzo serdecznie. Jadą tak w zasadzie prosto z urodzin, no bo Witamy. tyś miał Geburtstag, ja? No. Ja? I Ja. co? Fajnie było? Jak zwykle. Jak zwykle. Na drugi dzień, że wszystko pamiętał, dobrze było dobrze. No, czyli fajnie, było fajnie ok. Dobra. Bardzo się fest radujemy z tego, żeście przyjechali. Byliście u nas półtora Wow. roku temu. No, w listopadzie To było na 2015. listopad, jesień, nawet pod grudzień już podchodziło 2015. Dużo się ponoć u was zmieniło. No przede wszystkim macie nową płytę. Tak No jest. wtedy my obiecali, że ta płyta będzie. No i żeście I słowa... dotrzymaliśmy słowa. Wtedy to żeście dużo godali, bo tak, godaliście, że wasz synek się żeni, Ja. Już jest po. Już jest- a nie zdążył się jeszcze rozwieść. Nie. Tacy co przyjeżdżają, godają, a on już są po rozwodzie. Teraz to nie? będziemy dziadka. Będziecie dziadkami Znaczy kiedy? bardziej obuda dziadkiem, a Celina będzie Żoną dziadka. dziadka. Wiesz co? Już To- na dniach. To ja do ciebie potem przedzwonię i powiem, babciu, jak to teraz jest z dziadkiem. A to poczekaj jeszcze To, trochę. Ja, to poczekam jeszcze. No to widzicie, wiele się dzieje u Frejów. Nowo, Wiele się dzieje. nowo płyta, nowe dzieci, Tak, wnuki, no. Synowo. nowe... O właśnie, Po jak, 25-leciu już. Celina. No. No to 25 jakoś od tak grania. wszystko, no i Razem. 25-lecie grania razem my mieli. a po ślubie też żeście już mieli Ja. 25 Nie. lat? Ja. Nie. Nie. Dopiero To będę. wy, Nie, to wy nie. się dogodają. Niech oni się dogodają, wiele są po ślubie, a my se za ten czas fajnie zaglądamy na teledysk. Okej. Przed laty połączyli swe drogi. Ślubowali też, że na dobre i złe. Choć czasem los im pod nogi wrzucał kłody, to dziś w pamięci ich tylko słoneczne są dni. To srebrne wesele, goście wszyscy już są. Najlepsze życzenia przekażą im. To srebrne są gody małżeństwa, co już 25 wspólnych lat ze sobą są. Dziś wszyscy na ich szczęście patrzymy i życzymy im dalszych szczęśliwych lat. Bo wytrwać i móc doczekać takiej chwili, to moc w miłości i zgodzie bez względu na dni. To srebrne wesele, goście wszyscy już są. Najlepsze życzenia przekażą
kamraty zagrały fajną pieśniczka o tych srebrnych godach, a wyście się już w końcu dogadali? Ja Kiedy to dogadali macie? mi się, dogadali. Coście Już coście wiedział. ustalili? Już my to wiedział. policzyli. Mirek miał rację. No, Ja? świetnie. Muszę to przyznać wszem i wobec na antenie. Mirek miał rację. Bardzo Wyjątkowo. dobrze. Brawo, Celina, brawo. Brawo ty. Powinien jakoś nagroda dostać, nie wiem, się No, a tam to może... potem. Wieczorem. Celina. Jest przed 22. Mirek, Proszę cię. spokój się. I teraz Nocy. tak, to kiedy macie te srebrne gody? Czy mieliście, czy macie? Nie, moment, Będziemy moment, mieć w sierpniu. W sierpniu będziecie No mieć. teraz my są zgodni. 21. To mi się widz przypomina, wiesz, jak chłop siedzi przy biurku, nie, doma coś tam pisze, nie, przekłada, a żona przychodzi, nie, kwiotki, nie, stawią go, cóż to za kwiotki, a ona go do, no wiesz, rocznica ślubu, nie, go do ja? Rychtyk, ona go do, no właśnie ci przypominam, dziękuję ci bardzo serdecznie, wiesz co, jak ty będziesz miała, to mi też przypomnij. Dobre. Na szczęście mamy w tym samym dniu. Toście się ale spotkali. No, to nie będziemy sobie musieli przypominać. Ja miał w przedszkolu takiego kolegi, co nie umiał przeżyć tego, jaki to jest przypadek, że jego sąsiadka Kowalsko się wzięła na Kowalskiego, bo mają oba tak samo na nazwisko. Nie? No powiem ci, to też jest... Ale my w rodzinie właśnie od mojej synowej, znaczy od naszej synowej, babcia z dziadkiem, to jest fakt autentyczny, babcia z domu miała panieńskie takie same jak po mężu. I nie To- musiała nawet dowodu zmieniać. Nie, I podpisu się nie musiała No, uczyć Ale nawet. wtedy tam było, wtedy w dowodzie było, że jest... Aha, No. ale to pieczątka ino dali. Aha. A propos podpisywania, to musicie nam podpisać do naszych widzów te fajne zdjęcia, co macie. Ja Widzicie, podpiszę. Podpiszemy. Dobra, Podpiszemy. słuchajcie, pogadaliśmy o godach, o podpisywaniu. Pora na wasze teledyski. Kamraty nam przed tym fajnie zagrały, to teraz wy zagrocie. Tak jest. Zaglądamy na śpiewka, kieromo fajny tytuł Droga. Droga. No to zaglądamy na Droga. Deszcz łza po szybie płynie, kilometrów jedziesz 100. Z radia cicho gra muzyka, a przed tobą tylko noc. Mapy już nie potrzebujesz, swoją trasę dobrze znasz. Gwiazdy oświetlają drogę, ty do celu ciągle gnasz. Czy to noc, czy to dzień, twoja wielka miłość czeka gdzieś. Wciśnij gaz, zanurz pieśń, do dziewczyny droga wciąż daleka jest. Do dziewczyny droga wciąż daleka jest. Gdy już droga cię zawiedzie, tam gdzie miłość ma swój dom, to dziewczynie chcesz wyśpiewać, że tak bardzo kochasz ją. Kiedy w sercu gra muzyka, każda droga prosta jest, a gdy uśmiech masz na twarzy, to osiągniesz każdy cel. Czy to noc, czy to dzień, twoja wielka miłość czeka gdzieś. Wciśnij gaz, zanurz pieśń, do dziewczyny droga wciąż daleka jest. Do dziewczyny droga wciąż daleka jest. Czy to noc, czy to dzień, twoja wielka miłość czeka gdzieś. Wciśnij gaz, zanurz pieśń, do dziewczyny droga
droga wciąż daleka jest. Do dziewczyny droga wciąż daleka jest. Fajny jest ten wielki Fiat, Ja, co w super. teledysku się pojawił. To jest wasz? Nie, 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 no, naszego przyjaciela. My mieli 2 Fiaty. My mieli 2 Fiaty, ale oba się rozleciały. Nie, nasze się nie nadawały do teledysku. Nie nadawały, by się ale ten jest piękny, odrestaurowany, calutki, po prostu pachnie. Nawet Celina mogła do niego wyjść. Mogę. I ten Fiat jeszcze w waszej rodzinie też odegrał niebagatelną rolę, Tak. bo wiózł waszego synka do ślubu. Dokładnie tak. Synową pięknie to wyglądali. Powiem ci, auto jest takie... Jest białe. Goście byli pod wrażeniem. No to pogadajcie, jak to właśnie było z tym teledyskiem? Skąd się pomysł narodził? No bo to nie jest typowe, żeby taki stare auto do teledysku wziąć. Wiesz co, myśmy stwierdzili, że ta piosenka pod tytułem Droga, ona jest tako... My to zawsze nazywamy na koncertach dedykacja do kierowców. Ale to nie No. jest do końca do kierowców. Ja zawsze mówię, że to nie jest do końca kierowców, Ale bo ja to jest tak o uważam, zakochaniu. że to jest do No. kierowców. I w tym teledysku my chcieli pokazać miłość, ale nie między dwojgiem ludzi, no właśnie między tymi Ale dwoma Fiatami. to ty tak wychodzi z założenia, Józef wychodzę między Bo ja była ludźmi. pani reżyser. No tak. To teraz No. godaj, z jakiego założenia ty wychodzisz? No ja wychodzę z założenia właśnie odwrotnego do niej, bo uważam, że to jest właśnie miłość, o miłości. Bo tam jest o tym, że facet jedzie autem do kogo? No do kobiety, nie? A ona bez przerwy go bo tam są 2 duże A skąd Fiaty. wiesz? Może nie do kobiety, teraz są różne rzeczy modne. O, Nie, tam teraz w mnie tekście zaskoczył. jest, że do kobiety jednak. Jest jednak. Ja jednak piszę Wyście takie są tacy tradycyjne teksty. Staroświeccy, ja? Tradycyjny tekst, ale to 2 Wiesz, jak Fiaty. w Holandii się spotyka synek z działką i go dopoznał jak wczoraj twoich rodziców. Fajne hopy. No nie, no w tym przypadku to nie. Ale słuchaj, bo to jest jedna ona Fiata, a jeden on Fiat. No tak, bo jeden jest biały, jeden jest czerwono. Tak. Aha, a biały jest kto? Biały jest Fiata, czy... Biały Nie, to ten- może ten ciemny będzie Fiata, a Ciemny ten będzie biały Fiat. będzie Fiat. Tak. Musimy Grzesiowi powiedzieć, że ma parę. Ale nie wiem teraz kto za kim jechał. Nie wiem. nieważne. Godejcie, kaj, żeście ten teledysk kręcili. Kręciliśmy. Ojej. Piękne Tarnowskie tereny. Góry. Tarnowskie Góry. Tarnowskie Góry. Czyli tam, Tarnowskie gdzie Góry są mieszkamy. zielone, dokładnie tam fajnie, akurat super drogę zrobili. Powiem ci, że jak przyjechaliśmy się tym Fiatem po tej drodze i tam jest jeszcze zachód słońca, my nawet nie wiedzieli, że to się tak nakręci. Nie przypuszczaliby, że to się tak fajnie nagra, że złapiemy ten zachód słońca. No i że złapaliśmy w ogóle, bo ten, kto nam wypożyczył to auto, to jest nasz taki fajny przyjaciel, taki Grzesiu, to powiedział tak, Pozdrawiamy Grzesia. tak, bardzo Pozdrawiamy go pozdrawiamy. On powiedział go do Mirek, oczywiście auta jak najbardziej ale one mogą jeździć tylko i wyłącznie po równych nawierzchniach, bo te auta są bardzo delikatne, no i musieliśmy szukać Musieliśmy szukać prostej drogi, W lesie. co nie jest proste, żeby w lesie znaleźć i prostą znaleźliśmy. Ale I tu, mieliśmy i też tu po- dziękujemy drogę. nadleśnictwu, Tak, nadleśnictwu bo dziękuję. jeździliśmy po zakazach. Cicho, ten zakaz był mało widoczny. No, był mało Ale widoczny. pan A leśniczy te nos nadleśnictwo o drapnął. tym wiedziało, czy się dowiedziało? No, Znaczy dowiedziało się w dowiedziało trakcie. się w trakcie. Ale- No ale był pan bardzo miły, zobaczył co robimy, widział, że nie ingerujemy w przyrodę, Tak, nie że zachowujemy ingerowaliśmy. się spokojnie. Pobliscy mieszkańcy też wyszli z Bo ciekawością popatrzeć, co się mieszkańcy dzieje. są, tam mieszkali ludzie. Tam jest mieszkają. dojazd do posesji. Jak to w także, Tarnowskich No Górach. wszędzie idzie dojechać. także nie, obyło się bez jakichś tam problemów, kar. Pan był bardzo sympatyczny, jeszcze raz dziękujemy bardzo serdecznie za wyrozumiałość. No i udało nam się to jakoś tam nakręcić i potem poskładać. Tak. Fajnie, że wam to tak pięknie wyszło. Następny wasz teledysk już się ciśnie na ekran i też fajny, zapamiętać chcę. Zapamiętać chcę. To jest takie... W nietypowym miejscu kręcone. No właśnie. No właśnie, zaroski obejrzymy, co to za nietypowe miejsce. Każda miłość
ludzi, że to nie uda się. Wierzę, że ty zawsze będziesz kochać mnie. Zapamiętać chcę twój każdy cichy szept. Zapamiętać chcę twój każdy dla mnie śpiew. Zapamiętać chcę słodki smak twych ust. Pamiętać chcę, gdy nie będziesz ze mną już. Przeciwności losu pokonać z tobą chcę. Razem już będziemy na dobre i na złe. Gdyby jednak kiedyś zadrwił ze mnie los, gdyby jednak kiedyś zabrał mi cię ktoś, pozostanie ze mną wspomnień dawnych czasów. Będą one dla mnie jak najcenniejszy skarb. Zapamiętać chcę twój każdy cichy szept. Zapamiętać chcę twój każdy dla mnie śpiew. Zapamiętać chcę słodki smak twych ust. Pamiętać chcę, gdy nie będziesz ze mną już. Zapamiętać chcę twój każdy cichy szept. Zapamiętać chcę twój każdy dla mnie śpiew. Zapamiętać chcę słodki smak twych ust. Pamiętać chcę, gdy nie będziesz ze mną już. Chciałbyś się dowiedzieć, co to za nietypowe miejsce? bo fest bych się chciał Ciekawiło dowiedzieć cię i to? myślę nie eno jo, ale też nasi widzowie. No na pewno. W Piekarach Śląskich przy autostradzie. Tak. O, i teraz mnie zaskoczyła i myślę, że powie od czegoś innego zacznie. A ty no cię to- zaskoczyła, kaj żeście to kręcili, Bo jedna część to była, a to może Mirek opowie o tej drugiej części i opowiem o tej autostradzie. Było bardzo sympatycznie. Oczywiście my dostaliśmy do takiego miejsca, gdzie nie trzeba było się włamywać, żadnego ogrodzenia przekraczać i tak dalej. Była jeszcze taka boczna I tej droga. wersji się będziemy trzymać. tego się Autentycznie, tam można podjechać spokojnie, bez żadnego zakazu, bo już były nawet telefony, chcieliśmy wykonywać do pewnych instytucji, żeby mieć pozwolenie tam się dostać na te kamienie właśnie, które nas fascynowały. Ale nie trzeba było, znaleźliśmy takie miejsce, że można było dojechać. Ale fajne było to, że jak myśmy na tym planie tam pracowali, no dosyć sporo osób nas tam było. Wiadomo, kamery, światła, no to z daleka to widać, że coś się tam dzieje. Jeszcze ją dziwnie ubrano z tą naszą skrzynią wspomnień. Ja niby malował. Mirek niby malował obraz, Mirek nie maluje. To są moje sztalugi, moje obrazy. To ty malujesz. Ja. Ona malowała. Ale tu akurat tak wychodziło, że Mirek miał mnie namalować. Nie chciałbyś wiedzieć, co Ja było na tym właśnie, obrazie. ja to widzieć. Jak ja maluję, mnie kiedyś powiedzieli, że nie powinni nigdy malować. No i Ściany. tej wersji I nie to też zaczynam. słyszą. Ściany mogę. I ludzie, którzy przejeżdżali boczną drogą, do nas machali, zatrzymywali się, kiwali, patrzyli, co się dzieje, także no, bardzo sympatycznie. Fajnie było. A Mirek opowie o tej drugiej części. A druga część była w takim super miejscu, taki prawie, że zalew. To jak mnie ta taki woda zalew. wciąga, wiesz? Jak ją wciąga woda właśnie. A to jest Znaczy, kiecka składanie, mnie- to jest kiecka mnie składanie Mysłowic, dobra, Sosnowcem. ze Sosnowcem. Piękne miejsce. Piękne. Tam jest most cudów słynny, wiesz? Ale to To my tego po my moście nie nie chodzili, wiedzieli. ją wciągała woda. Tam jest most, Kaczka ją pilnowała.
Tam jest most cudów, bo jedziesz przez Mysłowice, wjeżdżasz na ten most na kole i wyjeżdżasz na rowerze. Ja? No właśnie, Ale- na to my jechali tym mostem. Autem jechali. No. Autem jechali. A potem samochodem my przejechali. Tak, a samochodem dojechaliśmy na miejsce, gdzie No, wykręcili. Ale tam się nie utopiła do końca. Nie, i no mi kiecka wciągało i ja mówię, jak jeszcze będziemy 2 duble kręcić, to już będzie ta halka tak namoczona, że mnie po prostu wciągnie, już mnie nie wyciągną. No, było Ale to udało się to jeszcze było- wytargać mnie na brzeg. To było specjalnie zrobiona taka sztuka. Nazywaliśmy to jako sztuka powiedzmy. przez duży syp. Tam bo się- takie małe rybki pływały mnie tam po nogach gryzły. A tego nie powiedziałeś, świntucho. Na No pewno, co ci miałam go pewno dać? to były rybki. Nie wiem, wolała, ta woda była tak słona, że nie było widać. Nie wiem, nie mam pojęcia. No to Ja ciekawe. się to tak wmawiam, że to były rybki. Ty zamawiaj, że to były rybki, a my zaglądamy na kolejną fajną śpiewka, kiero przedstawią nam Freję. Gryfno piosenka po śląsku, śpiewamy dzisiaj wam. Pomału, kącek po kącku, nauczyć się ją do. Śpiewajcie razem z nami, bo refren prosty jest. Kasik pomiędzy wierszami, znajdziecie może sens, może sens. Śląsko piosenka fajno jest, śląsko piosenka śpiewać chcesz. Choćbyś nie wiedział o czym jest, jak wpadnie w ucho to już ma sens. Teraz jak wszyscy ją znuci, to jeszcze prościej jest, bo z nami zaśpiewacie głośno tak na fest. My frajda z tego mamy, jak spodoba się i chętnie zaśpiewamy z wami refren ten, refren ten. Śląsko piosenka fajno jest, śląsko piosenka śpiewać chcesz. Choćbyś nie wiedział o czym jest, jak wpadnie w ucho to już ma sens. Śląsko piosenka fajno jest, śląsko piosenka śpiewać chcesz. Choćbyś nie wiedział o czym jest, jak wpadnie w ucho to już ma sens. Śląsko piosenka fajno jest, śląsko piosenka śpiewać chcesz. Choćbyś nie wiedział o czym jest, jak wpadnie w ucho to już ma sens. Śląsko piosenka fajno jest, śląsko piosenka śpiewać chcesz. Choćbyś nie wiedział o czym jest, jak wpadnie w ucho to już ma sens. Gadaliśmy właśnie o tym, jak to jest ten most cudów, nie po naszemu, no i wyście nagrali też taką fajną śląską piosenkę w nawiązaniu do tych naszych fajnych śląskich słów. Czemu się śmiejesz? Bo my zawsze kręcimy w zakazanych miejscach. Znaczy,
Nie wiem, co wy tam robicie i czemu Na was sianie, tak ciągnie nie? do Na sianie. No to zakozanych akurat miejsc. było na sumie, Na sumie, A czemu no, to było no. zakozane miejsce? no bo my panu na pole wjechali. Znaczy nie całkiem, Nie, no my nie tak- trochę, my tak tylko boczkiem, boczkiem, nie, my boczkiem. tam nic nie Już było wszystko pościnane, to było normalnie tam już były no te wałki takie same, nie? Takie wałki ze słomy. Normalne rżysko. No, wszystko właśnie powyżynane. No, że jak my jechali główną drogą, my widzieli po prostu To te, pięknie te wyglądało. belki tej słomy, no to my stwierdzili, że no szkoda byłoby tego nie wykorzystać, bo to jest taki fajny, swojski widok. To jest I Śląsk, tak my chcieli. Śląsk. Całkowicie zielony, całkowicie zielony. Uważam, że wszystkie miasta... A stodoły na Śląsku- nie ma. A stodoły nie ma właśnie. Ta stodoła, co jest na początku teledysku, że Udało nie ma. nam się zachować. zachować dla potomności, że Znaczy- jest coś takiego z Brosławica, bo to są z Brosławicy, było Że kręcone. Było z Brosławicy taką fajna stodoła. Ona była z Właściwie kamienia, ruiny no już, takie no, ale- nie było dachu, nie? I myśmy tam kręcili ten teledysk, gadamy, a to fajne miejsce, możemy to spróbować zrobić. I później, parę miesięcy później ja tam przejeżdżał, gadam, Boże, nie ma. Posprzątane, nie było nic. Nic, po prostu nic. Prawdopodobnie dom tam kiedyś powstanie albo coś takiego. I rzecz, która była piękna. No a ten rolnik wie, że wyście tam na tym jego No nie polu wie, byli? nie Do wie. dzisiaj nie wie. Chyba, że widział w telewizji. Ale my mu nic nie zrobili, no. No bo byście mu to mogli posłać przynajmniej, że... Ale nie wiemy, kto jest właścicielem tego pola. Lepiej nie wiedzieć. Nie, może lepiej nie. No, Lepiej nie. jakieś pole to Bo coś było. na tej słomie robiła na ziemią. Jabłkami my się ciepali. No właśnie. No. I To to, już, że to na już my słomie też to jeszcze podkreślali, jabłkami że się żadne ciepli. jabłko nie ucierpiało. Żadny, bo to był jabłecznik z tego. Tak, i różne inne przetwory. To wy się jeszcze dogadajcie, co byście tam robili, tak rychtyk, a my zaglądamy na śpiewka. Już ci stary śluzok jest, czasem nie wiem co mam jeść. Czy wodzionka, czy też szur, nic mi nie smakuje już. Ale kiedy starą mo, zaś tam w kuchni pichci coś, wtedy mam już wielki głód, no i patrzę w korce wciąż. Żnie i kroi nie wie co, a się szkło i byle co. Stare mięso i tam coś, trochę wczoraj no i to. Głąb kapusty, ziele też, to ten śląski bigos jest. To bieruństwo dobre jest, teraz wiem już, co chce jeść. Bo bigos mego menu to robi przeżonkami, bo to smakuje fest i dobre jest jak jesz. Na drugi dzień, a potem zaśli jeszcze noc. Bo bigos z mego menu to robi czoszonkami, bo to smakuje fest i dobre jest jak jesz. Na drugi dzień, a potem zaśli jeszcze noc. Ma tu, a zaś głód mi przyjdzie skądś. Wtedy mam zaś srogo chęć zjeść coś, na co miałby chęć. Szukam smaku, głód już mam, patrza w korki nie ma nic. A ja chciałbym zaś to zjeść, na co wczoraj żech miał chęć. Bo bigos mego menu to robi przeżonkami, bo to smakuje fest i dobre jest jak wiesz. Na drugi dzień, a potem zaśli jeszcze roz. Bo bigos mego menu to robi czoszonkami, bo to smakuje fest i dobre jest jak wiesz. Na drugi dzień, a potem zaśli jeszcze roz. Mego menu to robi czoszonkami, bo to smakuje fest i dobre jest jak jesz. Na drugi dzień, a potem zaśli jeszcze roz. Bo bigos mego menu to robi czoszonkami,
bo to smakuje fest i dobre jest jak wiesz. Na drugi dzień, a potem zaś i jeszcze raz. Zaś się śmiejesz. No bo jak ona już popatrzymy na ten bigos, to mi się zaraz przypomniały Milka urodziny. Też był bigos? No bigos był, no Dobry oczywiście, był? że tak. Pyszny. Ale czy, nie czy ja wyglądam na kogoś, kto nie umie zrobić bigosu? A czy ja wyglądam na jakiegoś tego, że ten... Że... Następnym razem, jak będziesz robić bigos, to ci przywieza wusztu od burgera. właśnie. Wiesz, jaki dobry. No, Trochę mięsa konia. takiego dobrego do bigosu. No ja Trochę liczę na wusztu. to, bo Ja? to normalnie wiesz. A my mamy kapustę kiszoną. Swoja. Polska, no. No i bardzo dobrze. Swojskie rzeczy należy promować. Ja też zawdy to promuję. Widzieliście ten nasz tak zwany challenge, jak to się godo, te wyzwanie z muzykantami o tej swojskiej pizzy, to tych tam były swojskie składniki. Ja teraz zaglądam na waszą płytę. Zaglądam na te fajne śpiewki, no bo tak, jest tu i ta śląska piosenka, jest droga. To są płyty na nagrody, bo jak wiecie, w naszej liście szlagierów po śląsku mamy zawsze w sobotę konkurs w naszym podsumowaniu listy. Toż możecie wygrać te płyty, które będą ufundowane, w zasadzie już są ufundowane przez zespół Freje, przez naszych dzisiejszych gości, a jakby się komu nie udało wygrać, to się ich może kupić. Styknie, że przyjedzie do naszego szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno 5, a jak to nie ma okazji, żeby przyjechać, albo nie ma po drodze, albo nie ma czasu, niech dzwoni. Numer telefonu znocie 789 099 111, 789 099 111. Możecie zadzwonić albo przyjechać, tak czy siak. Płyty czekają te i wszystkie insze. No i tak, teroski by zdało się coś puścić dalej, no ale czas mamy ograniczony. Ja mam taką propozycję, No. żebyście przyjechali do nas jeszcze raz za tydzień. Z Jasne. tymi nowymi śpiewkami, No nie wiem. Jasne, Nie jasne. wiem. Jasne. No ale jak tak fajnie prosisz, to ja. to przyjedziecie. Oczywiście. Ja wiedział, że na coś wymyśli. To w takim razie Freje przyjadą do nas za tydzień, zaś z płytami, zaś to będzie na nagrody, zaś będą fajne śpiewki, bo na razie to my zdążyli o tych starszych pogadać, a jeszcze my ani jednej nowej nie obejrzeli. Tuż nowe śpiewki i Freje za tydzień, zaś u nas. Jutro oczywiście lista szlagierów po śląsku. Na Kierowos Fest pięknie zapraszam od poniedziałku do piątku. Propozycje do listy szlagierów po śląsku w sobota podsumowanie, wielki finał, a za tydzień w niedzielę szlagiery Iwice z Frejami po raz drugi. Przyjedziecie, Tak jest. przyjadą, Dziękujemy. Dziękuję. a my się żegnamy. Trzymajcie się, do zobaczenia. Do zobaczenia.